Mach. Ar gé mín lena tá tú a hí. Deanal me I techt, lecha me steachta chimríad. A si dáid, car a gaiidir sinna be se tá. Má tú caiite hátan sin sca me sé leíanana le ríisteanó. Cruch me héú ar báid bhm, gomáid. Áráit lena. Tá tú áráitúlis, ní le heocha réid. Tá tá. Ní branna é. Well, gur míle mád sachta sin íana mó. Ní tá sin stóín, hí me gcearna léint chuid dhéidir récham. Right, so tá delivery mór teachtas Musgraves in isúil? Cén delivery seo? Ó siar til lean rí me dear má gláir, Tá se chamam bheith go cheese. Sláánna lening. Slán bhm, gomáid. Sí cheap nach chuoin réile go brach. So, éon scéal? No, sin í aib. Níor leir me le mac ó hin. Please ablam gur hána se bháile ir. Tá bronner den níos níor tháinig. Hín sé freigur de móbailach an éidir. Oh, damn it, Liam, tá má fólcin ó imníoch agus stad seo. Ní chu mar gluchar go tíananas ní tean sin an éidir. Har duine bit eile ar an mála seo, an blodaí tá go déir an sinna. Ó, tá sam. Hiúlmid a riomh. Chun sé cranúin a bheith smaoinar. Ní muid sa bháilte le rud mar seo crocás ar gin. Brenna stór. Tuigim gomach go bhfuil sé seo Jackart. Ach, níl ráir bithagan. Vince, tá cuachta ar ganúna ina lapi bracha siúd. Nach tuigeann tú. Ní bhaineann sé seo linne amháin. Déiteach na twins a bheith an bhfuil, comá. Well, ní dóilm gombeach sé chodúir sin. Seo taig ó dúrán tá muid a cancer. Dear an rud éigen ná go mbeidh muid ag íochas seo go géir a bhaithe leis an master sin. Just caiimid a bheith ar an áirtil. Ar éon chrí tá cuasaí bhád níos tábhairte le plé agan sa teach seo. Dám se chun cifáil go bheith an pléimid é seo níos daoine, OK? Mac! Oh, Mac! Buchas a díobh hí imní an down ar an fud. Tá me cín scura. Look, an féid an dul nát cinnte agus leirt fi seo. Tá irid sin na pléan. Péirt garráid níos abramacha. Right. Look. An méid a thuirla idir me héin agus Liam. Is potún mór a bhí an. Bhí sé seafadach agus just thuirla sé. Tá aféil an down ar an martán ó hin. Ó, bhfuil inis? Ó, nach dé sin web. Le a hol, Mac. Just thuirla sé agus níor thuirla tád aidir ó hin. Swear to God. Níor ort me tád a tis nar hastig go ceachtar an thuach ortó. Tú ceart ní clábreacht an siú? Tá brón ar Mac. Is sus tá wem. Ní bloody Liam. Déir má gait tú ceachnaí. Le a hol an féidir é wacha chum. Oh, yeah, sure. Ní le naibid sin. Mar dúir tú hain is botan a bhíán, so dún dear mu OK? Dar ire, so tá mór le chéile ríist. Oh, yeah, I mean, mar sinna tá wet. Oh, Mac, bhí sam. A brenna Denise, tá defirm sa, is go bhecin háirtú, right? Hi. Hi. Róise. Dad, bránam camera, tá rianna me hána hin, agus ba me deannach an scoil. Le a hell, Róise. Look, scrífa mi sin ótagait. Ach, tá díon cuasa Frankie seo? Well, tá me ceapa go bhfuil cuasaí bhád níos tábhairte le plé agan, na ceapa. Is ag stáisiú. Agus, cid a thuirtíos go bhfuil chadémas? Wat a skelgam la cluta dan radio? Ó, mus nach fád bhil a hinse bli scéalan na gon radio. Fós é dá maon sin expenses dá. Well, híle go se bh bragal ar toras. Oh, actually tá, agus mar allswit, talmid Tá go... se galibh. Ja, tá se gal rúsca fan na siapaí. Mar sinné. Well, tá bh an ráisleat. Tá mé héna goil isteach gaile mas mar a haachlam. Ara tá go breis, tan haigní pucalte go mana agus a hanrod. Tá ha agus leit an gibí. Se nach cum fa sin. Ní ach go bheith tára cinn jazz a cheannach chu té leis an aige do hábháil ar a haicnaí. Ú, tá sa báil nuair cinn túil. Chola túi, tan heic mi se bucailte ce, all right? Ó, cat go leor í mar a táris gant mo chud séir a bhí sí. Ja, well, cair me se skáart am han, all right? Den sin. Hi, Daniel. Hi. An bhfuil am go chlai cop an coffee? Well, leis gear bechan amach a halattastor. Níl annach nuair a thula me faoi.
agus an bailach go bhór mé amach. Well, tháinig sé an éar a dúi orm. Tuigeann tú é sin. Go háirithe tar éis an méid a hála leis an éad. Bíonn faitias ar chuile ahar go dorlóidh sé seo daoinín. Agus sin an fág ar chail mé mo chuid faide. Agus is tócha go ndéanamid ar fad rudaí gan smaoinemh ar na consequences. Rudaí go mbíonn fear aféil ar an fuú níos dearnaí. Yeah, Dad. It's tá fear apple ar faoi. Brenna stóra, má tá tosaigh súl seasamid leat. Tá go mid do lenamh, ár lenamh, sa chláin seo. Fech si go jazz Bobby beag a bheits a teach na ceapan tú. And Dad, the brother. That's all right, a stór. Is tú maróise beag fós. Agus bé riamh. Is cum a céir a thorlóí amach an seo. Agus tá sam go ndéireach do bháthair an rud céanna do méach sí an seo. Be méid all right a stór. Fan go bheici tú. Eileen, bhí míle bucht a dé go tú teachíéis, bhí me gar cheachtar le coplánós. Ach nar úirt mé leat go mé an gnócham lá lia. Ja, ach ní ragur tú do go teachtarach fiú. Brenna, kam de láirt hí méid do tarla. A bharni, go fáda sa bhain sé lamsa, níor hála táda gur fiú lóirt faoi. Well, pe mo chuir tú chuí ar a gár. Bhí sé sin an skipaí nach rá. Is ban an gnóach me se. Sníl amagam dom smórtach seo a láthar na chuire, an is man a bhiste leat tá crinneacham. Hiya, Bernie. Cén chuí bhfuil rudaí? Ionintach a hinnéid, tá rudaí ionintach. Hiya. Hi. I'm chlágann sa scamal. Má bhí bór faoi. Thug tú lá saoire an scoil ar aigen? Well, ceanál. Tá Dad go nóta scríbam. Bhí ar an chat bug a bhain. Tuigim. Agus? Agus stoig an rud níos fearr. Golia, ar bhile teach an éanacht lom na haig up an cafe? An níos ní heú an bheith málaí chodig Nancy. Yeah, well, cai tú aig go thuirt ar riá Megan. With Bertha. Golia, ní lána cup an cafe. Agus, chun níor ní rá, tá sín an cóú a rim. Níl cuasaí back to normal go fóil, agus tuigeann tú céic ó fisrachas dá muinte na háte. Dúine áirithe, a chud ní fiú bheith caiintlach. Haibhar ní bhitin tú special mar stelle. Bhí sé má bhfuil sa dá go bála sin. Tá chu go just ceán dána sin. Agus cup an caí. Tá tú másta bhealach an cóla chu arab. Cad an siad can siad rud le steach stríseart. Vernie. Ceir a héonlíon? Bhid an tú specialist caí nar sú deis. Tú mé síos chutéliam. Gurmáda na tí. Tá brnarm, Níor sé gceist an bheith thuirt má thuirta. Í lánach, well, cuasaí tail sa tain. Yeah. Sign go róa. Gá chafií le a thola Bernie. Ní bhir le leab an bháisnoting í freastor tarta seo. Céird? Na baclamsa. Goilig bhí le raig mac. Níl sam. Tá mar ceapaí a bheith mór le chéile ríist. Ach tá sesin an nos is cum lom. Níor nárd beir sin. A le go sam se fós be. Seach sin níl tád eiles rólas an. Speak of an ass. Mac. Hi, ceachol tú. Goilig bhí me a chuirt choileáid. Yeah. Tá an bhónam bhí méid a hála. Bhí me cuiochta sin méid. Ní fiú tracht ar inis. An féin lord bhí seo. Céird? Ach, canáid? Mac? Well, Liam céird? A bailú leis feach a plá. Céird? Just... Well, the cholána ceap go bhfuil mar chun an leanamh se bha. Ach, just níl sam.
Róise, tás agam ggóil tú trína chéile. Ach ní mór dit smuoine ar seo go géir sa líana tú aon cinenne. Stoi ik heb natuurlijk een beetje gekaart in isme. Mijn hees een miskaart het gehoord te vat. Dat bron hem sneed. Tá sé gar calóir. Tá ná éon dearmad ghfuil mé an seochaid má hasíon wat éon rud a phlé. Agus nábhí búra, se sé mé éon agus bhain leat. Ook maat. Ach, niet de sampie dad. Ná big éon imnéart fao vins fág fum sé. So, conas mar an naíon Dave faoi sear fad? Dave. Niet les ik. Oh, Wel, farrier. Niet veel en zo. Ben just het haar een stille achter naar hem heen. ach nach dóileat go me cear go meid fis ag an athar faoi. Sé Dave an tair nach é? Ja, zee. Heen is tú héin. Tá dribló déige mar teagin. Aisteach an bailach héidir rud éach. Dit al. Sin an célas tócha. Hús seall hís seall. Ik red een tuasin. Dat reden. Níos amróise. Creidir mar rud aigen. Níos am gur a héin. Sneed. Ke gooi naar in toe. Was dat? Daar is met de harla. Ceist tú? Ní sé éasca. Airí am folamh. Folamh agus éonróil. Ach nílam chun ligean go seo mé a bhris aróise. Cáid bheith láidir. Tá muid burt chun bar a bheith ar an donna se fan go bheith tú. Well, it's so good glor catching up the Jane of Ogum. Shall at the stock. I had more to a point race last the ship. Tá sé go má neart scoúpa bheit nuirtá an deise, ba glórfragach dí ar amachchan seo. Céir? Ba neart cuair mar leróise, ba si faoi de chosátach of godamh. Sharon, ceir bhfuil tú ag rá. Is she teen around mar sin? Teen? Well, is toch go mé ar fad cúpla seachtainna. Morning sickness agus é sin ar fad. Cé a hálóch ag tos mar daddy. Go listeachchan éis agus ceann mé fionta dit.
me gewoon SOS gewoon weggaan. Jeez, Tom, get het down, listen. Nee, ik ga het zetten, Gadi. Want ik ga er eens binnen. Nee, Tom. Niet meer goed doen, listen. Niet lang ik wil terugschirmen, zijn een meid. Je moet je zin in arm heen. En wanneer al hoe zou je wandjes? Niet aan het hoor met ratjes en watjes. Een ratje is scared. Maar naar in toe gaart. Mag een torshot riest. Je toe zou je wandjes. Ben Tom, tegen keer tot ik er jana ach naar hier. Niet meer paralyzed naar het hadden. Wel. Dat je een shower in wel. Dat je zo goed dat ik hier zou je. Hier ik op aan thee. Need him now. No, we can't hem der balbag. Can't really my all by myself actually. Hey, Togaria! Tá brona mar right? So go an choirle chun é tá tún léontaise, Balú brúscar simúl. Dún de chá ha bhean? Ar ní machchas spachart. Togaria nanim dé. Hat sinna tuice me go ré an thugus me héine. All right? Brianna, duine se lí an go tú gemacht ar fe písa. Ní am lá lochtar leis ní nísecht. Go mór am hééis méidir an sé sinirsa. Ja, maar tá brona hat sin nach tardí bhain soft le an right? Ah, fád second Mac. Má tá rudí canál ácud a drís sa fleis. Well, fé tú bag isteach neachlam sa má thugann tú héine. A go a méart le muint na háte seo. Agus bhín ceart a cíarna dúirtí na chuil aon den na sáart te má bhfuil fis grach chuil na lecu. Wat má sic an láte go. Yeah, tuigen go dtíidir tú rá ce go leor. Chus ag ar bhd is measa Mac. Ná go gréad an na hamad an chuile oclach le sin siad. Tá sé tí cheart a príomháidechas bhead. Sgan daoine bheith háart a gur an ládra isteach de híal. Maar tú cear go leor mé? Sa éon mis steige mé? Goile, cad fao deachtí haig. Waar an hén ceann is lábhíon. Well, tá go brona in ar ball amach. Stoid nach mar caí bháin me. Bernie, hier go aan Jeff first. Tá brona mar Tá anti siú? Ja, tá. An ferm dar le heí le hol. Ní féidir íar tá se bailíise go rosmó go teisiú cá. Tá mé gur thuirt ar an móbal ar feige le ach níos sé ag freigart. Well breanna, begad a choró agus afácin na dhéige. Dhéanana chaidí deara mu de chuigil mar a chuil sé gramúo. Céim bhíochtta me báí go pladí móbal chéanna bháide. Cén tá be sé reis mar sin? Ní le samanó bran sé sinna job teleidena ige. Jesus, tá sé se just ionach. Tuige bhil tú gear má teachtarchtúirtú nóir cin go sé leir? Yeah. Obair leis gléach chuir Dave ASAP agus obair leis go sé rilí táhaach. Áráitúach, áráid. Hey Moons. Ceir de cheappa faoi mar chalín íos. A chuoine túí a bhaide testdrive i siúrtí. Cad tú gur ráid? Eileen Lynch. Nach an bhirrta go dhéana na lúna chéile. Baint agus bachelora, ha? Níl sean rógi be nach chuil seancha sé cín le a línte. Nach fiar am Angela. Asach mactíart ag is lága má bhuach. Tá me na ríide, mais? Neart a heidige dikke, weer de comport Wel het échi. Weet je, zo go meile na chéile mar dólach an bhirrta ín chruis gan asal. Chat sinna Brianna, ní sam rinne be se hána teach sa bhí mesáí faoi cluisiint fhí jogs do Lord. Yeah, gur maid Mac. Stoi gúlas ad cefa bhór sí bós. Os trúd a gúlinn scéal ag madrí an bhaile. Ja, chun me leor scéalta rééis. Das a taine náte. Nígan duine be ceach ó cruas a bhí searmsa. Duine chu gargat. Dir rifúr, I gur hína chuirtú déich nó. Ja, tá sam. Erin tú cho helpless.
Agus an sin. Nuair tá sé bh dhearnach ar on chocinnteach. Mac, a goon letse, nuair a bhíonnta síreach lábhar dóhas éin. Ha? Wel, rud duine bán le cabhrú leat, mar de ra ceforfanne tú a. Surprise, surprise. Ach measú cin cinál sort am an mis a chailbe. Cheap gur man an his a chrost. Mac, no chatíana. Brenna, ní duine go chud sciat a súrcha mis bíoch said. Tá go dún se go de lecup. Tá gob sáisteachad ó máach mainete. Neart go dó nára. Ní féidir am stoppa smuoine bhar. Tá fós imníoch go raibh buintéag na bhins leis an únsaí ar Jerry. Cén fannach gur tú ceistear? Ar leid, tuair sé faoi sé bhégan deit. No, I mean níhéting goil in an láthir fiú. A riam cop ceantach faoin ar fad. Hei, ní cartaiste bheith smuoine mar sin. Éist, pe rud a hála go Jerry, héana tá freigrachas. Agus réon chuoi, tá mis an túrim gur an gláir sin tiltte go maige, treis sé méidir in an bligart. Ach fós? Ach fós táda. Nancy, tuigim se go má cén fáin á rinneistú do rún le vins. Úran de caiith tú seansa hús go chuoine. Tá measa go mar sin. Agus bheith sin den nádar rud go chúsa le dhéana. Meastú? Cénse. Benna Nancy, pe rud a hálas a se amach. Bei mis an de te gcónaí. Ní me dul an éáit. Daniel. Ní lís go beag céir de bheoh déanta go mar a chasa. An de bheoh mé imethe glánas mo bheabhar. Ben, chá láidir chúsa lesa. Ní dáile mé Nancy de Burca. Daniel, heasta goim rud éig an ará leat le fad an lá, agus is dóigh gur inis an tamlan é arámach. Má habar go brún mór eile le scuil agat? Ní rún bheits an níos mó. Tá mé rá leat, agus bhí le fad an lá. Well, na chaiste sin inis. Má tá mis an rá leat sa chuma? Nish. Téad mahar. Jóla. Jack. Oh, go leis Tá! Nish a chuí. Bud you're just Chianti, agus comedy ma, Kirjara. Yeah, bheith sé sin go das. Right, commission video siúla agus is féidir é seo ó scoilt. Light entertainment agus cúpla glina fine. Just what the doctor ordered. Eish la féin. Má ceapan dú cúil de chun mil a chomsa. Well, think again. Jesus, conna sí san an dé. Níl le mi se lábhart, an sin chuirtú an breúir mé dhéanamh. I should have bleeding well now.